Maayong gabi guys. Namasaw ko sa akong baktin. Matiwas ko pasaw guys. Kaya gamay ra kay kaon ganina. Isa guys oh. Blurred. Bakit blurred? Pamadi. Notice you guys. So Pamadi. Sama di sila sa gawas. Ay kabayo. Ayan isa. Bahalag hugaw. Hurot lagi ni mo. No? Kanang gamay kay gikaon ganiha. Murag ga diet. Banat jud.